Ah, this one shock me o. Wait o, na dream I dey? Abeg, make I open my eye. I dey dream abi na real life story be this? This is very, very shocking, my people. I can't believe this. Ewe, because say Sarah Mathis come make video with Mama Rita, our sweet mother-in-law, mother-in-law wey e get sense, wey e get brain. At the end of the day, hey, wahala come enter the enemy's camp o. Hey, hey. Everywhere come begin dey catch fire for the social media side. I just dey drive my Marwa dey go. Na im I jam this kind thing. Now I say, kai, wetin dey happen? Wetin come dey shele? My people, I greet all of una according to the time o. Hey, wait, una come hear something. Sarah Mathis don run kitikiti. E don run come out o, come give Judy Austin woroworo for wetin Judy Austin do am. Wait o. Wait, Judy Austin just wan dey use this lady, abi woman, just dey use am for her own selfish interest. Haba, it's bad now. E no good at all. This woman come out say e need peace. Say e wan make peace. Even Bible even talk am say make peace with all men. E talk am. At the end of the day, Sarah Mathis come say no, this life wey e dey live so, e no be good one o. Say e dey affect am, even e brand, even e business, even e own life. Say e wan do away with all these things. At the end of the day, unfortunately for her, she come even jam the woman wey she even directly insulted. And she come begin dey plead again, say, "Mama, abeg, leave everything, forgive me with your heart. I be your pikin." Hey, na im sakala come burst o. Everywhere come dey red du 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 for the enemy's camp. They come say, "Sarah Mathis, you have break it. Ewo, the covenant we had together has been broken." Na im Judy Austin and Yul Edochie, both of them no get shame o. Abeg, make una dey get shame. Na im dem go block this lady. That one no reach there. My people, more secret dey open o. Hey, una no see say Judy Austin and Yul Edochie, they no get shigban. Ewe, na go borrow money for Sarah Mathis hand. What kind of shame is this? What kind of disgrace is this? Una come dey disgrace una sef for social media side. A whole person papa, Judy Austin, person mama. Ewe. You don borrow money finish for this woman hand. You come still go block am. You no go pay your money. Sarah Mathis now, she say she don learn in a hard way o. E say una make sabi dey do friend. Make una dey watch out o. Say e no even worth am. Una dey see, they say, "Show me your friend and I go tell you who you are." Na friend na im don give am boko boko for e bum bum. Hey, wait. This one tire me o. Make una come see something. The bullet wey the friend even give am sef no be here. I learnt the hard way. We move o. Whoever that knows her should tell her to do the needful. You should have sent back my 1M before block campaign. Hey, hey, hey. I work hard for the money, so I won't keep calm, sis. You see, see, call am sis, see better. This one, no, this one loud, my people. Hey, hey, Judy Austin. Na things be this one. Abi I still dey dream? Make I close my eye. Abi make I open my eye? Na dream be this? I still dey wonder say, is this just happen with the twinkle of an eye? Is this for real? Omo, where my popcorn? Sarah. God dey o, make una come see something wetin person dey see for real life. The worst thing you just do is to drag Judy. Don't play her game. You are mature. Just move on to positivity. This one na Judy person o. I pray o, she should give you back the money, 1M, to Sarah, so that Sarah will use the opportunity to expose the exposable. Hey, wey. Hey, I have choose to love you from now. This is not necessary. You would have sent someone close to her to deliver it. My people, una dey talk like this. Person wey e run go im own Instagram or wherever social media space, run go delete her post. That one no reach o. You go still go ahead again, block her again. That one no still reach you. Why? Which offense this girl don do for coming out to say, "Abeg, forgive me o for my wrongs. I have done wrong o, make una forgive me." Say because this life e no dey plenty. Na im she come beg, beg Nigerians, beg international, whosoever she don offend, even beg our beautiful Queen May too, and also beg Mama Rita. Oh, she don't need to beg. Mona make me understand. I no understand. See these people. She no need to come out for forgiveness. Okay, make she begin dey help you dey fight your fight. Hey, wey. Na two of una get the man wey una dey do were were gbe. This lady or woman, she no dey there. You were never her friend dearest. She was just using you for her personal interest. She has moved on, and being mature is acknowledging people choice. Count your losses as you choose your peace. You seem to know how to sleep on the spoil button. And you will still come out to cry, say apology. Money is not everything. Your peace and sanity. Away. But this money so, when e give Judy Austin, I no come understand o. I thought all these people, they has this money. How come they are now borrowing money for Sarah Matthews? They were acting from acting. They were content creator. Wait o, now even the lobbying. Sarah Matthews abi Judy Austin, why you come go dey borrow money wey you know say you no go fit pay? Wait, this one loud o, my people, everywhere, eh? E just dey go gbas gbos, big gbos. As I hear am, I say I no go fit stay o. I am sure you send the money to her without us knowing. So why you come dey call am for here o? Hey, friendship don change to best of worst and all enemies now. E don change to the one wey dem come dey give their self gbas gbos for everywhere. In fact, when dem dey dine and dey eat for the same plate, we never knew it will come out this way, but it's just happening so soon and so quick. Hey, hey, hey. Will I say the God of May is working? What will I say? Some people go say, "Abi na plan work be this? Abi na real life?" My people, me no come understand this one o. I don't know what to say about these two persons. Sarah, I thank God for your life, but you did not try from the beginning. A good person or a friend does not support evil. You never advise your friend if things were to be all right. The online in-law were not to be start calling you, dragging you out. E dey support Judy Austin back to back. Even dey fight innocent woman wey you no even know anything about. But see now, see how e now turn out. E now turn out to become, hey, hey, they say, "Who never come, who go be your best friend?" Na im be this one o. You no get chichi. Hey, wey, no chichi for Juju Austin pocket. E come begin dey borrow.